قال الإمام الجليل تقي الدين السبكي في الفتاوى. Сийлахь хилла волуш волу, имам хилла волуш волу Такъиюддин Субукичо боху шен жоьпа жайна чохь: فقد قال صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан Элчано боху: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا, хьо бахьана долуш Дала цхьа стаг нисвар, ислам дине хьо бахьана долуш цхьа стаг чу венехь, тӀаккха Ӏасаллех юхаваьллехь, خير لك من حمر النعم, тӀаккха дика ма ду хьуна иза дуккха а йолуш йолчу цӀечу эмкалал. И цӀе эмкалш чӀогӀа наггахь бен хуьлуш йоцуша, боккха бахам хилла иза. Иза хӀума ма яц, и цӀе эмкалш хӀума ма яц, хьо бахьана долуш цхьа стаг нисвар ма ду хьуна доккха, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь олу Субукичо: وعدم اختلاطهم بالمسلمين. Бусалба нах мелла а керста нахана юккъехь дӀаийна а болуш, бусалба дин хазалла керста нахана дӀагойтар. ТӀаккха иза, оцу дӀагойтар царна, шайн лелар царна, шайн хаза гӀиллакх царна, шайн нийсонна царна нах бусалба дине бахкар, иза бусалба динехь мел дезаш ду хоуьйтуш, дуьйцуш къамел ду хӀара. وعدم اختلاطهم بالمسلمين, и бусалба нах а, керста нах а, уьш вовшах цхьаьна боцуш хилар, يبعدهم عن معرفة محاسن الإسلام, ислам дин хазалла ярий, оцу хазаллех и йовзарх, и хазалла йовзарх гена боху хьуна уьш. Уьш цхьаьна уьш уьйш бацахь, цхьаьна ваха ховш бацахь, церан цхьаьна цхьа а къамел хуьлуш дацахь, бусалба нах царна хьагуш бацахь, церан хазалла царна дӀагуш яцахь. ألا ترى من الهجرة إلى زمن الحديبية. Хьуна ца гина, боху цо, хьуна ца гинера, хӀижар динчул тӀаьхьа Хьудайбияхь машаран куьг таӀдаллалц, куьг таӀдаллалц, لم يدخل في الإسلام إلا قليل. Ислам дин юкъе дукха нах ца баьхкина хьуна оцу юкъана. ومن الحديبية إلى الفتح دخل فيه نحو 10,000. Оцу Хьудайбият бохуш йолу, и Хьудайбият хӀун меттиг ю хьуна аьлча, машаран куьг таӀдина меттиг ю иза. ХӀижар динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юкъахь тӀемаш бина цара, юха машаран цара куьг таӀдина, перемирие йина цара. И перемирие яллалц йолуш йолчу юкъана, уьш цхьаьна ца бетталуш йолчу юкъана, царах кӀезиг бен ислам дин чу нах ца баьхкира хьуна. Оцу Хьудайбиятехьа машаран куьг таӀдинчул тӀаьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо а оцу мушрикунийн цӀарах веана волчу Сухайл бин Ӏамрс, цара куьг таӀдинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дӀа а боьлхуш, хьа а богӀуша, тӀом ца беш цхьа хан яьккхина цара, уьш вовшийн ийначул тӀаьхьа 10,000 саг ислам дин чу веара хьуна. Оцо хӀун гойту? Ислам дин хазалла, ислам дин гӀиллакхаш керста нахана дӀагойта дезаш берш, цаьрца царна вахахь, хьалагӀоттахь, дӀаэхь, къамел дахь, тӀаккха цаьрца лелош долуш долчу хӀумано уьш бусалба дине тӀе муха кхойкху, пайда муха баьлла, хӀокхо хьагойтуш ду-кх. Нагахь санна, и керста вара аьлла, и керста стагана хьан гучу ма ваьллахь, цунна урс хьакха дезаш хиллехьа, нагахь санна бусалба вацара аьлла, стагана урс хьокхуш хиллехьа, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка яьккхина юха. Макка яьккхина, иза чу веанчу хенахь, цунна дуьхьал тӀом бина хилла болуш болу мушрикунаш, уьш иман диллаза а болуш, аса шух хӀун дийр ду аьлла хета шуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо сийлахь волу къонах ву хьо, сийлахь волуш волчу къонахчун кӀант ву хьо аьлла цара аьлча, эццахь Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀагӀо, элира цо, ша къинтӀера велира шуна, маьрша ду шу, элира цо. Муьлха къонах вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхера а вина юхаваьккхинарг, царна урс ца хьокхуьйтуш? Мила вара? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу хьадис хьадалдо цара, тӀаккха ша уьрсаца веана шуна, ша туьраца веана шуна, ша урс хьокхур ду шуна бохуш долу хьадис хьадалдо. И маца аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Макки чохьа Сумайя йийцаш, Ясир вийцаш, цунна уллехь болуш болу асхьабаш бойуш, таӀзарш деш, ницкъ беш, Абу ЖахӀил-гӀара таӀзарш дечу хенахьа, эццехь элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тур хьокхур ду шуна, элира цо. И тур хьокхур ду бохуш долу къамел, иза бакъ хилира Бадрунгахь кхечанахь. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша тур хьокхур ду шуна бохуш долу къамел, ша тур хьакхавайтина шуна бохуш долу къамел, нагахь санна массанхьа дӀакхочуш цо иза аьлла хиллехьа, тӀаккха юха Макка йоккхуш чу веанчу хенахь массарна хьакха ма дезара цо иза. Ткъа Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къинтӀера а ваьлла, дӀа ма бахийтина цо уьш. Цундела хӀара хьадис хьа а лаьцна, хьуна хьадалдо, тур хьакхарца веана ша аьлла. ТӀаккха хьуна айхьа хьакха деза моьттуш хьо хьоькхуш лела. Хьуьнахь дерг хаа а ца хууш, хаахь а къобал а ца деш. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ ца бевзаш, айхьа лелош долуш долу хӀуманах, ТӀаккха жоп далур дуй теша кхана догӀур долуш къематдийнахь? Цхьаъ бусулба саг, маьрша саг, вен ца везаш волу саг ахь вийчи, ахьа-м и боху, китаб охӀлунах болуш болу нах бац пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, байина. Ахьа-м и боху, ша шений, царний юкъахь цхьа чӀагӀо йолуш болу нах бац пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, байина. Тахана Россиний, вайний юкъахь чӀагӀо ю, окху къоман барт хилла, окху къоман лаам хилла, тӀаккха дахар окху Россияхь хир ду вай, бусулба дин новкъарло яцахь, новкъарло хирг яц аьлла, оцу чӀагӀонца Ӏаш ду. Оцу чӀагӀонца Ӏаш болчу заман чохь хьайн чӀагӀонца, хьан чӀагӀо юкъахь волуш волу керист стаг вийча, Муътамад сахьихь долуш хьадис ду иза. Керист стаг ахь вийчи, ялсаман хьожа кхетар ма яц хьуна, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела бен доцу нах байина бац Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бен доцу нах ца байина асхьабаш, бен доцу нах ца байина, тӀаккха царна тӀаьхьабаьхкина хилла болчу Делан гергарчу наха а.